hamya hada. Khe tini o chini Tipra Mothani wngye MLA sir no khata, class 9 ni bai painai ma ang chwngno rijaha, khe bari khakchangma tongha, khe khata kolom rok phano chini YTM chini khe borok phano help khaha, khe borokno phano ang bari khakchangma tongha, hwnkhe tre tre phano chwng bwdwi khe nangkukliya, chwng tonglainai no, khe chwng phano somoyo borok ringkhe borok paseng khe chwng phano parinai, khe aboni kheno jotono. Tini chwng ro Toboi Hathai, Chandipur ADC village, Toboi Hathai o, Kanchanchara ADC village. Kanchanchara ADC village o, Toboi Hathai para hinma o chwng phai aswk phaiha. Chini 60 Kanchanpur ni bromnang Sir MLA Philip Kumar Reang, bung twi themo bai tini bung boi paiye, class 9 ni boi paiye riha. Khe chwng youth YTF, Kanchanpur YTF rok no phaiye twiye, twi beri phai khe chini YTF ni toro twi khata kolom rok chwng je chumon jora o chwng phano nangkhuk laha. Arimi bagra rok bo khakchangwi no ma tongha. Arimi chini Kanchanpur ni bromnang MLA sir no pho brang khakchang hinwi sao. Brang ni nok obosta rok bai khe condition chaya, khatong sa se. Arimi chini jati dopha o chwng bwdwi khe nangkhuk lai mano chwng tei bwskango pho swnung laima khe bari khe cha anw. Arimi jebo video ni bisingo nai tongnai rok takhuk rok pho borok no phaiye nangkhuk phaima khe bari khe hamnai, khe abo je student bwrwi pho, bwrwi bwsa pho bari khatong sa se biaram wngye, wngya khe se treatment choliye sokphai twi se, ari hinwi bini mma mpha guardian rok sa khnario, ami bari khe khatong sa kheno ma tongkha. Khe bosongno sanai, bai khe khakchang hambai.